чемпионов Чеченской Республики, заслуженную журналистку Чеченской Республики Садаеву Раису, которая выступит для нас с лекцией на тему «Как быть хорошим родителем в наше непростое время». Поприветствуйте. Массо а марша догӀийла, Дала тӀаьхье беркате йойла хьо, гурман. Вай тахана дийцаре даьхкинарг хӀокху чолхечу халчу заман чохь да-нана хила доьзо эхь бохург дайта мел хала ду. Вай хӀун дича хӀун хир дара те бохучунна орцан, Дала мукъ лахь, вовшийн ворхӀ-ворхӀ хила гӀерта вай. Карара зама, суна ма-хаъара, дукха тӀеӀаткъам беш ду, компьютер агӀо а ю, тӀаккха махкал арахьа долуш долчу кхечу къоман, малхбузехьа, Европе олу-кх иза. ТӀаккха туркой, Ӏарбой, нохчех тара ца делчхьана, кхидолчарах массарах тардала лууш кегийрхой, корейцаш, кхин дукха бу-кх уьш. Вайна хууш, ца хууш, чохь кегийрхой болчарна хуур ду иза. ТӀаккха дений-наний дама дукха долчу хьолана рицкъан агӀон ваьржина йолуш ву, цаьрца бен болх, оьшург, тӀевогӀург, воьдург, дика а, вон а шадерг юьстург нана ю, цунна тӀехь дуккха дукха ду алам и долуш. Хьалхалера наной аьлла вай, церан хӀинца болчу нанош санна хала ца хилла, хала хилла церан дегӀехьа болуш болу ницкъ алсам хилар. Амма корта маьрша хилла церан. ХӀунда хилла? Ша совет зама, Ӏедал муха хилла хьуна аьлча, дешар дика деша деза, доттагӀа диканиг лаца веза, малар мегар дац, лачкъо мегар дац, тоха мегар дац, барт хила беза бохуш. ТӀаккха и хьехарал совнаха, и дерриге а къам нохчийн къам хӀета а ду, танкашкахь кхаш, ва цара йила а ца еккха буракъаш, ур-атталла шен керта елийна ца Ӏаш, беран алапа даийта пособи олу-кх. Тахана ахь къа ца хьегча хьалуш ду. И алапа 7 туьма хила, и 5 туьма хила, и цу заман баккхийчарна дагадогӀу ду и зударш. И алапа хилийта 2-3 гектар буракъ елийна. Кхаш елийна, танк елийна, дукха болчу танкаш елийна, бераш хуур дац, танк иза табак ю хьалайогӀуш иштта. Юха иза ахьа-ахьа якъа а йой, цунах цизеркаш йора. Иштта декъаза арабевлла къам ду-кх вай. Вай иза мегаш дац, оза а мала, амма оцу совет заман тӀеӀаткъамал и ца лелийча, хьуна берашна чохь 5, 6, 7 беран 2 туьма дича дукха гӀуллакх хилла-кх иза. И даийта фермашкахь болх беш хилла цара. Оцу колхозан аренашкахь болх беш хилла. ТӀаккха а бахьа тхо аренца лелаш долуш. Оцу баккхийчу нахана хийшар деш цара, дагардуьйтуш, тӀаккха а боху цара, ахь нагахь санна йол хьаькхна 2 литр динехь, 1 литр цара дӀахьуш яра боху. Нагахь санна ахь 2 ведар даьтта даьхкинехь, 1 даьтта Ӏедална дӀадала дезаш дара. Хьажал, мел тера мел доцу ас хӀинца бохуш дерг, дегӀан ницкъ беш зама хилла иза. Амма хӀинца карара хан юьйцур ю вай. ХӀоранна а шун ден дай, ненан дай, ненан наной, ден наной хилла. ДӀадуьллуш дӀадуьллу ду. Амма хӀокху заман чолхе агӀо юьйцу вай. Вайна цара хьегнарг вайна аьттехьа дац, вай кхаш лелош дац, вай бежнаш лелош дац, уьстагӀ лелош дац. Амма и массо а хӀума и бера хӀора ишколе дахийта, шахмат ва хьекъал кхио, куьйгаш, когаш кхио, массо а агӀо кхио, паргӀато елла вайн доьзална. Амма институт семьи олу-кх иза, чу алар тӀехь ца хиларе, доьазза, кхоазза ала деза хӀинца кегийрхочунна. Юкъаза ву-кх иза. Доьазза, кхоазза аьлча цо и кхочушдича дика хӀума долуш ду-кх иза. ТӀаккха дукха меттигаш байна вайн, Дала и деба ма дойла, дена дуьхьал аз ойуш, нанна дуьхьал аз ойуш. ТӀаккха иштта психологаш тӀедиллича, иштта шайн иштта хан ю и олу. Вай хилла-кх подросткаш ала иза. Юкъаза вай ма хилла. Вайна ца даьхьна нанош аз ай, я дена аз ай. Мичара гӀенахчул баш. Церан хенара вай долуш а хӀинца йолуш. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ала мегар ду. Шен йисте хьо ахь тидам беш ала иза. Оьрсийн маттахь аьлча, детопоклонничество ю вай къоман юкъахь. И тамашийна хӀума ду, суна дайна дац, и хӀун ду, оцу и доьзалхо мел болуш болу. Цо чай мелчий доккха хӀума хеташ, и кечвелчий доккха хӀума хеташ, и ишколе вахчий доккха хӀума хеташ, цунах цецвуьйлуш, и дӀа а оьхьуш, и статус йитдеш, цунах доккха хӀума деш, воккха стаг валахь вацахь, и хьалаойуш, вай вуьйцуш, марзхой балахь бацахь, и вуьйцуш, цунах даьлларш дуьйцуш. Иза оцу берах цхьа, вай динехь мегаш дац идол ала. Ну, оцу и бер хьала а айина, цунах цхьа доккха хӀума деш, оцу цхьаьний дара, хӀинца ирча далахь а, доккхий нӀаьний лахьур дац цара олуш. Баккхийчеран дара, хӀокхунна доккхий нӀаьний лахьур дац цара олуш. Ирча туьстар ду и. Амма юха тӀаккха бах, хьайна ворхӀ хила, хьайна накъост хила, Хьайна кхана кечдеш кхиуш ву, цхьаъ, шиъ, кхоъ, биъ, пхиъ доьзал хуьлу. Цунна цхьа а тайпа хӀинца болуш болчу дас-нанас хало хуьлуьйтуш яц цунна. Аса юха тӀаккха боху, дегӀан ницкъ мухӀлий ца хуьлура вайн. Ур-атталла 5 шаре, 6 шаре, 7 шаре бер хьалагӀоьттинчул тӀаьхьа, вана, вагӀа хӀара хьан я ала а ца хӀуттуш, да-наний дукха бу-кх вайн. Бакъдолуш, хӀуттуш бац, со хууш яц, уьш хӀунда кхоьру шайн доьзалх, цара хӀун дан кхоьруш, дӀабахана кхоьруш. Уьш гӀур бац шуна цхьанна а метте, Дала мукъалахь. Вай доьзалш баш галбевлла бац шуна. Хьала оьрсийнаш санна цӀера дӀа а йоьхуш, тӀепаза а бохуш, и хуьлийла а дац, хӀунда аьлча институци, цхьа клановый дахар долуш къам ду вай. ДӀавахча гена вор вац, хьакарвар ву шуна. Дала мукъалахь, хьовш иман чу кхиа вай. Юха тӀаккха боху, наношка къаьстина боху. Ницкъ ца хуьлу шуна царна, Ӏуьйранна 10 барх ницкъ ца хуьлу шуна. Шаьш хьегнарг дуй, церан шаьш хьегнарг и хӀинца цаьргахь йолу хало юстийша, Ӏуьйранна хьалаьцча тӀехь самогӀаре йолуш йоӀ ваккха ас. Дерг ала деза, шайн тӀе дуьстина боху шуна ас. ХӀинца сан бӀаьргашна гуш дерг и, самогӀаре йоӀарш лайнарг и. Ӏуьйранна хьалаьттинчу заманчохь ишколехь хьо ялахь, яцахь, 8 сахьт даьлча йоӀ хьалатта йиш яра. Ламазан динехь чӀогӀа болуш болчий, доьзалий, ден-ненан доьзалхо кхин Ӏуьйре гӀоттура, ламазан гӀоттуш дара. Амма советийн тӀаьхьарчу болуш ламаз деш ца деш дай-наной дукха бара, оцара 8 сахьт даьлча гӀоттуш дара, бер гӀуллакх далахь дацахь а. Цунна тӀехь бежнаш дара шуна, цунна тӀехь кедано хьакхар дара шуна, чу хи дар дара шуна, цӀе латор дара шуна, хӀунда аьлча массо а меттехь газаш яцара. Вайна 2000 шо деъча бен дукха йолчу ламан ярташка, регӀа йолчу ярташка газ ца яьллина. ХӀуп бохуш, чай кхехкош, и мел долуш долу хӀума йоӀех дара. Аса юьйцучу йоӀах 12 шаре тӀе хьал ю шуна, ша маре яхалц, нехан цӀен тӀе яхалц йолуш ю. И йоп уьйтӀе елахь, уьйтӀано хьакха безаш бара цунна, хьайн кедано хьакха безаш бара, нагахь санна жагӀа буй, оцу жагӀах некъ балахь, иза догӀмаша бохий некъ буй, и ша хьалахьийна йолчу, и холий хьалахьийна йолу куча, оцу тӀе чамхалгаш дӀа а яхьна, и жагӀа таьӀна болчий охьа а гӀуттуш, и къахьега дезаш яра и йоӀ, и некъ нисбеш яра и йоӀ. Аса цунна тӀера жоьпа. ЦӀийнан некъаш нисъян езаш яра шуна цунна. Шена хьаькхна ца хьаьжча, и нуй ахь лулахочун дехьа-сехьа ца хьакхахь, доккха эхь дара шуна чу яра. Зудбер чу дара, кедахь Ӏуьйранна бажа дӀа ма баханехь, нуй хьокхуш йоӀ ца гар, и доккха эхь дара шуна. ХӀинца хӀун ду хаьий шуна? И бажа дӀа а доьду, де дӀа а долу, ши де дӀа а долу, и кхо дакъало, и машенаш доха а до, цунах чан хуьлу, и дӀадоху и кхо. Хьан койн тӀехь харц хилар эхь хеташ стаг вац, букъ тӀехь чан хилар эхь хеташ стаг вац, боьха кор хилар. НеӀаран таг вале, вай нанош муха олура, неӀаран сагӀи дӀацӀанъелаш, лами цӀена хилийталаш, мачаш цӀенъелаш оларий, самогӀаре болчара. ЙоӀ мала еш яцара. ЙоӀ вообще охьахоуьйтуш яцара, и шена хаа еза аьлла йоӀ яцара. Чу веана хьаша валахь, оцу ненаца нисса дӀа а гӀуттий, юург йора цо, оцу божи болчу чу-м ца йогӀуьйтура иза, амма оцу берте яххалц яам дӀалуш, кхин деш, дола деш, хьош, массо а хӀуманна, ша маре зуда санна латта езаш яра йоӀ. Цо хӀун дахьа? Кхана Ӏуьйра ненан цӀен тӀе яхча, и йоӀ цец а ца юьйш, шена тӀедожийна жоьпаллех. Цец а ца юьйш, ва мама, хӀокхара соьга хӀара де, хӀара уьйтӀе, хӀара гектар хила уьйтӀа, нуй хьакха боху хӀокхара бохуш, аьрзнаш а ца деш, шена тӀедижина дукха дуй, шена тӀехь дисина долу дукха кхочуш а деш, Делахь санна, децахь санна дерг дукха кхузахь бохуш. ДӀайоьдура и йоӀ. Вай и йоӀ тухуш яц, дахчош яц, хало лара. Жимстаг иза ду, дукха меттигаш гина-кх суна, шена чохь мовлид ве жимстаг хьа а веана, жимахалла ца лелош. Дукха меттигаш гина-кх суна, девашас дас хьан волу тезет аьлла, чу дахча тоьар ду бохуш меттигаш. Вай и кӀантана кханенна кечван вийш вай. Вай цхьа термин къам дац вай. Вай цхьа мала дерг, бод дерг, хӀинца санна, вовшийн духарах цецдуьйлуш, вовшийн цӀенойх цецдуьйлуш, машенех цецдуьйлуш хилла къам ма дац вай. Муьлхха хало тӀеяра, бохам тӀебара, сингаттам тӀебара, хӀун тӀедара, вовшийн накъост дийр долуш, йоцчо, йолчо йоцчунна а луш. Йоцчо шен елчах ах дакъа а деш. Дукха, дукха зударий бу кху чохь мехкарий болчу заманчохь нанош шаьш бебер сехкан чохь пхьор дича, лулахь могуш воцуш, я цамгархо, я лазархо хилча цунна кеда чохь, и эццахо чуьра жимах йоӀ яхийтина, кӀант вахийтина, шуна гина меттигаш бу уьш. Йовха хӀуманехь, демах яаманехь хьо олий. Хилла дуй и хӀума, дера ду, вай туьйранаш ма дац дуьйцург, бакъ долуш цу замане нах ду-кх вай. Амма вай дӀадуьйцучул тӀаьхьа и синмехаллаш бан лулахо ларар, хьайн цӀийнан воккханиг ларар, нанна накъост хилар, ден накъост хилар, девешин, ненишин. Хьалха мел чӀогӀа белхий бара вай. Хьо нахана асар дан хьо йигаш доккха ма хеташ, белхиш хуьлура вай. Цхьаьна ваха-вахана къахьега лаьара тхуна, цхьаьна вахийта. ХӀинца санна зудабер маьрша дацара, лелаш дацара. ДогӀуьйтуш дацара цхьанна метте. Цхьаволчийн ирс хилла дезаш вахийта. Дукха болчийн ирс ца хилла, сан яла дезаший ца хилла кхин ирс. Сан ненаший ца хилла, сан нена ца хилла. Сан нена кхо класс яьккхича, хьуна кхин оьшуш дац дешар аьлла, цӀахь йитина кхин. Иза ма хилла. Амма ас юха тӀаккха боху, дешна йолу нана юй, Ӏилмане йолуш йолу нана, цо вониг хьоьхур дац доьзал. Ас Нохчийчохь мел йолуш йолу жоӀ масийтта институт доккхур дара. ХӀунда аьлча я Ӏовдал нана хир яц. Вай ца бах ца дешнарш Ӏовдал бу. Дера бац. Вуно оьзда а болуш тӀаьхьениг бу уьш. Амма шайн оцу оьздангаллий, гӀиллакхий тӀе цаьргахь Ӏилма хиллехь, вай кудалга дацара, вай хӀу дийр дара. Амма доьшучу йоӀан дола оьшу. Хьалха йоӀ дӀаяханчу: «Вай хьан дас со юьйр ву, вай хьан дас, хьан дас, хьан дас», аьлча йоӀан тоьар. ХӀинца ахь да багӀахь хьан хӀун тӀехь мел волчо аьлча, ара хуьлу зудабер, и хӀун ду, тӀаьхьархьама бу иза хуьлуш дерг. Вай гуш ца бохло и доьзалш. Цундела семейный ценносташ ала аса, хьан доьзалийн мехалш ю, вай къоман культуран мехалш, ахь цунна агана доьшучхьана хьоьхий, воккхана чу вечу гӀатта ма веза. ХӀумма хир дац, хӀинца баккхийнаш и бовза сатохьа. И воккхагӀа деда, денани, девжа охьаховшале, суна дуккхинах жима зудчо шихха шен доьзал бузош. Вай лийр ма бац уьш, бераш мархин батташ болуш Ӏаш ду. Цо дӀагойтург хӀун ду, со а ма ларахь йоккхачу боху цо шен доьзале. Со а ма ларахь шайн сан доьзал. Со ца йиъча мега шуна, боху цо шайн доьзалш охьаховший бузбелаш. Вай кхеташ ду гӀиллакхе, хьайн беран гӀуллакхе хьажа аьлла ша ду. Амма оцу бераш вай дӀагойтург хӀун ду, воккханаго доьзалехь лоруш ву шуна. Воккхачо аьлларг мухӀар ду шуна. Закъалт ду шуна. Массо а агӀор тӀечӀагӀдар ду шуна бохург ду иза воккханах ларар. Де цхьа шен хӀумаш дуьйцуш ма хуьлу, галбевллаш ма хуьлу, харцдерг дуьйцуш ма хуьлу баккхийнаш. Амма оцу юкъанний, оцу воккхачунний, оцу кегийрхошний юкъахь тӀай хила дезаш ю нана, хьикмате йолуш, мудрый олу иза. ЧӀогӀа хьикмате хила еза. Нанна тӀехь долуш долу дукъ, и дуьйцуш санна дац, и термира дац, хӀинца болчарна тӀехь. Бакъдолуш къа ду хӀинца болчу нанна. ХӀунда дуй, ас юьйцучу замано дахчийна ю иза. ХӀокху карарчу хенахь телефонаший, компьютерший тӀаьхьархьама бечу заманчохь доьзал бу цунна. Цунна ца хаьа цара хӀун кхерам бахь. Дарехь аренна араваьлла беш болу тӀом тӀом буйла хаьа хьуна, тарраш, тоьпаш, яккхий бомбанаш тӀеетташ, дӀа хаьа хьуна, дӀа мичахь лачкъа деза, доьзалхо мича вита веза, хӀун лело деза. Вайн гуш боцчу телефоно, кхара а вайн гуш боцчу тӀаьхьархьама бо вайн. И тамашийна тӀом бу, цхьа бӀаьрг болчо беш вай тӀом бу иза. Вайн и бер мичахьа чу даьлла ца, цо хӀун лело ца хаьа. Цо эрна йоьйуш йолчу хенан кхоам бу. Вайн и Ӏад Ӏийчахьана, чу Ӏийчахьана Ӏад Ӏаш ву моьтту, амма оцу телефонаша вай бераш дӀадоху цо, даре дӀадохуш ду цара. И цаьргахь карахь ялахь, ахь оьзаза хӀума аьлча, ахь хӀун дуьйцу ца хаьа царна. Мел тамашийна хӀума ду иза. Цундела массо а агӀор сема хила йиш ю нана. Дера балха некъа ца йолуш ерг, балха агӀор хьо хӀинца ца Ӏаш чу еача, йо, доьзале и, урок и. Массо а агӀор тӀаьхьархьама боху цунна, шайна хаьа шу ишколашкахь мел хала ду. Хьалха-м хьайн эцу контрольный диктант яздичахь бер ишколара дӀадолу, чекхдолу, 11 класс аьлла. Дуьнено яздеш йолу ши экзамен дӀаелчахьана, цуьнан института ваха йиш я, мича ваха йиш я. ХӀинца и хиларал совнаха, оцу я ОГЭш, ЕГЭш, оцу ишколара вина ца Ӏаш, оцу дени-нани еш йолу, и стеш, аьлла, и термин хӀума дац, бераш бу тӀе Ӏад, да, ма цуьнан шен цхьа йист эр ю, цхьа дӀанисло хир ду. ТӀаккха дуьнен гонахьа хьан долуш, хӀо тӀемаш, хӀо цхьа дӀа ца доьжуш долчу хьоло гуттар хьерий ю-кх нана. ХӀара бохамаш массо а агӀор сингаттам бу, хьалдоьлхуш долу мехаш, карахь доцу, ахча йоцу, таро боцу, болх болуш, массо а агӀор ладоьгӀийла ю-кх цунна. ТӀаккха хьан ден цӀийнехьа ладегӀа деза, цигахь болуш болу сингаттам. КӀант йоӀ кхиъначу ненан сапаргӀат дан а дац цунна, шена ханний, шена самукъанний, шен дегӀаний бохуш. И цхьа хетарехь, и стагана дийцаре деш Ӏаш дара тхо. Отпускера арадаьлла боху, и цхьа ламазехь тхан белхан накъост, са дуьхьал хилла хьан боху. Я нохчийн отпуск хилира цунах боху, нохчийн хилира боху. Срочный хӀуманна кхин дела, алхьамдулиллахӀ, боху ас. И хьан дан делчий дуккха хӀума ду. Вай ша къам Ӏемина дац боху ас, са дуьхьал. Дан а ду иза. Вай хӀинцца-хӀинцца доьзалца ара а долуш цхьана дагӀа Ӏемаш ду вай. Цкъа а хир хӀумаш дац, цкъа а цкъа суна дага а дац, доьзал эцна море тӀе доьгӀуш. Суна дага дац, тхан уьмехь дацара иза. Тамашийна хӀума хилира. ХӀинца зуравой хьал цунах боху, нах бен боьлху вай воду ца боху. Шен доьзалца хилар дика ду иза. Дала ма боху доьзалца дика хила. ХӀинца хьал цхьа хаза садоӀу меттигаш ду хаза, хьайн цӀийнах мел верг, девижи, ненижи, массо а гулбой хаза, хьал сагӀа доккхучхьа гой, ХӀинца сагӀа ца даьхчи, гӀиллакх ца дичи, хьуна хьайн нах ган йиш ю, охьахиъна вистхила йиш ю. Эццахь хилча безам хуьлуш, эццахь охьаховша дагадецамаш хуьлуш, оццул сиха хьийзаш ю хӀара зама. ХӀинца хьуна хьоьца къамел деш хиларг хьо дӀахьаьжна вале вац и дуьнен чохь хууш. Цундела ницкъ ма кхоччу доьзална долчул совдийриг нана олу ас даима. Долчул, масалан, цунна чохь кхо-йиъ футболка ялахь, йоьалгӀа-пхоьалгӀа тӀеоьцург нана ю, хасто ю хӀара сан доьзалхочуьнгахь олий. Цундела нана ша ма ю, ша дуьнен чохь мел ю диканиг, хазниг, аьлла дерг дӀагайта дезаш ю доьзална, ша закъалтана а йиллина, жертва олу иза. ТӀаккха бен хуьлуш яц хьуна дика нана. Амма и дац, хьо ю гӀа тӀе. Доьзал хьалха баккха боху. Хьайн накъостий бе, юкъараллахь накъостий бе, дика а, вон тӀедеъча, нана, хьуна хӀун оьшу, хӀун лаза хьан? Ас хӀун дича хӀун хир дара бохуш, вайнчий буй? Вай муха къийна вай нанош? Цара хӀун деш хилла те аьлла, вай лайна. Иштта вай вовшех вайнчий бой доьзалех, тӀаккха цунах кхане хир ю. Бакъдолуш дайша-наноша лелийнарг хир вай дӀагӀур ду. Амма юха тӀаккха дерриг дуьне хазнаг гойтуш, хазнаг тӀеюхуш, хазнаг лелош хилчи, царна цхьа а хало ца гича, уьш вайх бешар бац. Вай ега гӀовгӀа хетар, цхьа хета а хеташ, хьалуш ду иза. Хаттар дуй шуна? Цхьа тайпа. Вай дийцича хӀотта ду шуна. Шу тенгара ду, муьлхачу районера, муьлхачу юьртара ду шу, и хаа лаьара суна. ТӀемартан, мел гена хьадаьхна. Ой, алхьамдулиллахӀ. Нохчийчоь ма ю дукха шу. Хьажа вешан хьалахарт ю шу. Хьаламан еччара цхьа а вуй, Шуьйта, Шара, Итон-Кхала. А, гена ду шу. ХӀокху Нохчийчохь, хӀокху Нохчийчохь тхан ког ловзаза меттиг цхьа наггахь бен хир яц, е юьтӀера олий. ХӀаъ. Дала. Масса. Бераш шайн ден-ненаца муха хила деза, царна муха ларам бан беза, шайн дас-нанас хьоьгуш долу къа, царна дуьхьа цара лелош долу хала зама, и доьзалшка шу цхьа жимма йистхилар, иштта хаза йистхилар, шу бераш ду, лаара суна йистхилар. ХӀора дичохь бераш ма дай вай, тӀаккха уьш шаьш бу дукха хьолахь. Дала мукъ лахь. Иза доьзало дӀалацахь доцца олу ас, хӀунда аьлча церан хӀун хан ю хьуна аьлча, тхан дас ма-аллара, хӀокхуш шоьх яц, хӀокхуш арадолуш хан ю церан. Но делахь а бах вай, хӀинца хӀокху тӀе хи доьттуш хӀу тӀадан дисна дуьсур ма бай хӀокху тӀехь, тӀехь аьлла охьабодахь хих. Деций-ненаций хилар боху, вай доьзалхой буй нохчий, вай ца дуьйцу оьрсий гонахьа долчу къаьмнийн, нохчий бераш муха хила деза? Шуна шайна хаа гуш ма дай нохчий бераш, кӀентий, йоӀарий муха хила деза. КӀентий хаза доьналле а болуш, пайда боцуш ца лелаш, осалла ца лелаш, хаза духарца хаза а лелаш, сибатца а хаза а лелаш, кхидолчу къомах тардала ца гӀерта, цхьа еа кӀозаргаш йина, цхьа чам болуш кӀелхьарт хечийш ерг, кхин ерг иза а волуш, хьайн къомах терра хилча, тӀе ма хьаьжна, ира воьдуш долу бер нохчий ду-кх олуш, иштта хила деза кӀант, йоӀ шен. ЙоӀ шен оьздангалла ю, кӀант шен оьздангалла ю. Вай дукха дийцина, хӀоршна кегий бу, делахь цхьа ишколера бевлла болчарна, кегийрхошна ала, вай царна дина вай дукха, берашна хьалха со дуьххьара ю. Ишколашкахь долуш долу бераш. Делахь сайн дан долу хьекъал кхарна дала хьожур ю суна. ХӀинца ас деге, нене, деге муха дийцира чу болуш болчаьрга? Шайн доьзал Ӏамабе, хӀара де, важа де бохуш. ХӀинца муьлхха хало тхуна тӀеярах бах, хӀу агӀо со, масалан, со цхьа гӀелделла, суна дан ца лууш гӀуллакх хилча, тхан денас олура, 105 шарахь яхна сан дена. Цо олура, шу наб йичхьана метта хӀуттура олий. Я кхечу, я хӀун, хьо аттох волера эцци, хьаяха суна олура. ХӀума. Ваха а воьдура, хьа а яхьара. ТӀаккха, баба, ахь хӀун юур ю, баба, хьуна хӀун еза, хӀара йиллий хьуна, хӀара юхий ахь, воккха дага ара волуш, чих дӀаэжий, цунна тӀеюхийта атта хилийта, мачаш дӀалора, Ӏаса карлора, жима хила лелора гонахьа. Вай вовшийн дика хила дезаш ма ду, вай вовшийн дика ца хуьлий, кхидолу къаьмнаш кхаьрдар ду вайх. ХӀокхуьнан вовшийн бац барт эр ду, тӀаккха вайна алийта ца лаьа. Дика деша деза, хӀунда деша дезий, ас дӀа олу шуна шуьга. 1944-чу шарахь вай къам дохочу заманчохь ала хӀума шуьга. Вай къам дохадар бахьана хӀун ду хаьий шуна? Вай ваьш мича дуьгуш ца хаьара. Хаам ца хилла-кх вайгахь, информация. Цхьа а тайпа къам сел даьлла ца хилла-кх. Цхьа молланаш хилла вай дешна, кхин дешна нах ца хилла вай юкъахь, интеллигенци ца хилла. Оцу интеллигенцига дӀа ца алийтина цхьа къам дохош ду аьлла. Юьртдай буй, хӀинца Хьайбах вуьйцу вай нах ваьлла метта. Оцу ерриге Нашха тӀевиллина волуш волу юьртда вуй, Абу-Хьажа. Иза охьаваьккхина хилла цара цхьана хӀуманна, цуьнга хаам ца байта. Цуьнан доьзалера 20 саг ваьллина шуна, 19 саг ваьллина шуна Абу-Хьажин доьзалера. Хууш верг, говза верг, и метта вай дукха маьждиг лаьттинчохь, ахьа а Ӏохьуш, Ӏелам нах, Ӏилман нах ахьа а Ӏохьуш. ТӀулгаш Ӏохьуш йолу хьера юй, цу чохь ахьа а Ӏохьуш, оцу соьлжа чу хецна бу вай Ӏелам нах. Бакъ долуш истори ю иза. Вай жайнаш дуй, вай Ӏелам нах, Ӏилман нах язйина ду. Цига оцу маьждиг лаьттинчу майданахь цӀе а тесна. Оцу цӀера бохь буй, и гора олуш ду, гонахьа йолуш оцу Ӏалхан-Юьртахь, Ӏалхан-гӀалахь, гӀуларехь, эццахь уццал юкъа цӀе тесна яьллина. Кхидолчу къоман Ӏилманчаш хӀун олу? Жайнаш дагорал дукха тагор ду олуш ца дешара. Йоьшуш хила деза вай къам. Хьекъале хила деза, Ӏилмане хила деза. Ца хилахь, хьан а вай ледийр ду, хьан а вай оьрчу кхуссур ду, шайн лууш дӀа а дуьгур ду, схьа а далор ду. Меттанаш Ӏамаде кхечу къоман, тӀаккха цара хӀун дуьйцу хӀун дац? Чабан, чеченец, ничего не знает, олуш шен французи дуьйцур бу, я Ӏарбой мотт буьйцур бу. Хьо хьайна ца лууш санна таппаьлла Ӏаш ву, хьуна хаьа ма Ӏарбой хаьа, немцой хаьа, французи хаьа, массо а меттанаш хаьа, ингалс мотт хаьа. Хьуна тӀехь хуур ду цо хьайна еш йолу ямартло, теш бехк. И хьуна хӀун дан гӀерташ ву, я хьан уллехь волуш волчу нохчичунна хӀун кечйеш ву уьш? Шун хӀинца кегий ду, амма кхана Ӏуьйранна даккхий а хилла, аша даккхий ахчанаш ловзо долалой, цу хенахь кхидолу къаьмнаш уллехь хир ду шун, китайцаш хир бу, кхин берш хир бу. Оцара шайн беш болу теш бехк хуур ду шун, церан меттанаш, церан гӀиллакхаш, церан амалш шуна хиъча. ХӀора къоман а шен-шен, шех тера гӀиллакхаш ду шун. ХӀинца вай муха ду, хӀокху чу мечигахь хьалавутту вай, масалан, и цӀийца ду вай. И санна китайцаший, кхечерий шайн къоман гӀиллакхаш ду. Вай гӀиллакхаш царна хьеха ца гӀерташ, цара лардеш, царна деза сийлахь хеташ долу гӀиллакхаш лардеш, хӀинца нахана юкъахь лела хаар ву аса. Нахана юкъахь лела хаар коьрта ду шуна, шен къоман юкъахь лела хаар коьрта ду шуна. ХӀинца тхан дас муха олура, ахь хӀун институт яккхарх пайда бац, хьуна хьайн къоман институт ца йозахь олура. И ду и лела хаар. Хьайн къам деза деза, хьайн дай-нана деза деза, хьайн нах беза беза, лара беза, баккхийчарах къинхета деза, вовшийн ворторш хила деза. ТӀаккха цхьа вон хӀума ду вай, масалан, шун классехь цхьа заьӀапхо велахь, я хьекъална кӀорге воцуш велахь, я цхьа дукха хаарш доцуш велахь, шу дешархой бераш а, царах беламаш ма бе, царна ницкъ ма бе, муххале а вон доьшург хьайна тӀехкхио хьажа, гӀортор цунна гӀортор хила хьажа, гӀо дан хьажа. ХӀинца аса доьшучу заманчохь вон доьшуш долу бер хьайца хаадарал дукха эхь дацара цхьаъ. И, масалан, и бер ишколе ца дагӀахь, тхан хьехархо йоьций, цунна хӀун хилла хьажа. ХӀума оьший хьуна, хьажал, хӀара бераш даьхкина хьуна, Дала маршалла дойла бохуш, и хӀун ду, вовшийн дезаш хилар Ӏамадо цу заманчохь. Къахетам Ӏамадо, къахетам бара, дас-нанас бен ца Ӏаш, хьехархошна даг чу буьллу къахетам бара. Дера цомгушнаш ма хилла, вайна цхьа тамашийна лазарш ду, цхьа хӀун ду ца хууш. Со жима йолуш ца хилла, цхьа тамашийна лазарш ду, и бер юкъах дала дезаш хуьлу, кхечу махка дика дезаш хуьлу, вай кхуза цӀахь йолуш больнице лело дезаш хуьлу, и бер тӀехь дуьсу. Хаза гӀиллакх ду-кх, и вовшахкхетта кегийрхой бахар, хьуна Дала маршалла дойла, оха сагатдира хьуна, юха хьан ма ца вогӀур ишколе аьлла, оцу бераца. Сагатдар хаза гӀиллакх ду. Вовшийн дог лазар хаза гӀиллакх ду. Вайх къа ца хетта, ши капек боху баккхийчара, мах бац шуна вай. Делахь бац, шуна шайн дех-ненах къа ца хетахь, йиш-йишех къа ца хетахь, гонах болчех къа ца хетахь. Дуьнен чу мел долуш долу, дуьне бахам шу когаш делахь, шуна вовшийн къа ца хеташ бац, юха а шу ден-ненан дог духур ду шуна. Шу барт хуьлийла ма лаьа царна, шу бертахь дехар, ваша вешица, йиша йишица, берриг а доьзал цхьаьнца, лулахь тарлойла хьехархоша, хьехархоша дуьхьал ма ле. Иза нанас санна тӀе йолуш ю шуна иза. Вай махкал арахьа мина ву и ши кӀант. Царна нохчийн мотт хьоьхур бара аьлча интернет чохь. Бакъ долуш, 2 сахьт дара аса царна хьоьхург. Оцу 2 сахьтехь сайн дегӀан дӀабаьлла болу ницкъ буй, и дуьйцуш санна дац. И тайпа ницкъ оцу хьехархошка хуьлуш балахь, аса сайна тӀехь дайна-кх иза. Тера-мера, тера-мера, жоьпалла, жоьпалла бен дац иза, могушалла оьшуш хьал ду цаьргахь. Оцу чохь хир бу хьехархой. Вай минотана сацийш ю, дӀахьеха дезаш ду царна. Хьан ницкъ кхачийчи дӀахьеха дезаш, хӀунда аьлча хьуна тӀедоьгӀна бӀаьргаш ма дай, ахь хӀун эр ду хьоьга, хӀун дер ду бохуш. Маллел йиш яц цунна. Духарца нисъелла еш ю иза, шен леларца нисъелла еш ю иза, шовкъ бер чохь далахь хӀецар. Цо диннарг дан ма лаьий, масалан, суна хьалха берш оьзда хилла сан хьехархо. Суна даима хьехархо хила йиъна. ХӀунда йиъна? Оьрсийн маттахь положительный адам ду суна хьалха лаьтташ, дика адам ду, оьзда адам ду. Цхьанна ма ца лаьа вочух тера хила. ТӀаккха и санна, дика агӀо юй, оьзда агӀо аша гайтчахь оцу хьехархошна, цкъа а виц ца ло шуна шен дика дешархо. Тераме доцуш, ницкъ а бу и, жоьпалла ду и хьехархо хилар, хӀунда аьлча къам кхиориг ю иза. Нана доьзал кхиориг бу юкъаралла. Оцу нанас хьакховдийча, и къам кхиош верг хьехархо ву, 11 шарахь ойла йойша, 11 шарахь къахьега дезаш ю. И бераш дӀадахчий дог ма ца Ӏа. Царна са ма гатдо. Уьш кхиаме хилча, уьш деша бахча, балха бахча, мел самукъадолу, оцу ненан долларг самукъадолу церан. Цундела боху ас, бераш жоьпалле хила веза. Ден дас-нанас бохург дан ма деза, телефон дӀаяккха, дӀаяккха еза. Шайн гӀуллакх дай, юха нанас пурба деллачу хенахь хьаэца. Ма лелае боху, ма лелае, оьгӀаз ма эккха, хенахь хила ца хилла шуна и телефонаш. Кинчканаш еша. Нанас ца аьлла, библиотеке гӀо. Шайн къоман яздархой бовза, шайн къоман поэташ бовза, Ӏилманчаш бовза, юьхьӀаьржа хӀуттур дац шу. ХӀинца масийтта шо хьалха Дербенте яхана со, цигахь Табасаран зуда ю, цӀийнан да азербайджанец ю. Иштта чу хӀара сан кегий бераш ду цӀе тӀе. Ас жима хьа а веана аьлла, суна Табасарани мотт муха бу хаа лиира, муха хеза. Хьабола хьайна хьайн къоман мотт хьаеша, цунна ца хаьа боху нанас шен къоман мотт. Вай муха ца хаьа боху, нанас боху шен мотт шен берашна ца хаьа. Цо боху шаьш юьртара Дербенте, лерги оцу лор вара боху шайн да, лерги оцу легаши мера. Иза охьавогӀуш шаьш хьадалийта шайн денанас бехкаш догӀура боху шен дех, хьайн къоман мотт Ӏамабе оцу берашна, ма Ӏамабай цаьрга оьрсийн мотт. Хьажал, шен нанас бохург цу лоьро ца ди, цу лоьран йоӀ йолчу кхочуш ца ди, хӀинца церан берашна оьрсийн мотт хаьа. Я шайн ден азербайджани мотт ца хаьа цу берашна, я шайн ненан табасаранки мотт ца хаьа цу берашна. Оьрсий шорта бу хӀара дуьне даьккхина. Ас юха тӀаккха боху, хӀо берашка боху, наношка боху. Аша шайн берашка оьрсийн маттахь произведенеш язъяйтахь, оьрсийн маттахь байташ язъяйтахь, аша хӀуъа дац, царах оьрсийн яздархой хир бу шуна, шуна гур ду шуна. Оьрсийн поэташ хир бу шуна. Вайн къоман цара цхьа хӀума ца дина шуна, аша эрна къам хьоьгуьйту цаьрга. Язъеш шайн къоман язъе. Оьрсий шорта бу шуна, шайнаш мел ду бу хаьий шуна церан Ӏилманчаш, ва дӀатолла и дош, ва схьатолла и дош, вай дош дан иштта цхьаммо мукъане. Вай къоман хьалайийша, доьзале айий, шаьш айий. Шаьш вай ваьш ца деший вай маттах, уьш хӀунда башха дешаш бу вайх? Вай дукха ма дац, дӀаладоьгӀча вай юкъахь. 20 саг я 30 саг, сан хьалхара ялхолгӀа, кхоалгӀа, воьалгӀа агӀор хьан гергара хир ду шу шадерш, вай иштта къам ма ду, вовшийн гергара ду вай. ЦӀийца дацахь, захалш гергара хуьлу вай. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна и доьзал кхиа а кхиъна, цхьа дикий бо тӀедагӀахь, хӀун аьлла дӀахӀуьттур бу и кегийрхой? Нанас, и цхьа хӀума дара олуш. Ма доьхна хьал ду, нохчийн нанна а нохчийн мотт ца хиъча бохуш, иштта оцу кепехь дара иза. Ду дера иза, доьхна хьал муха дац? Массо а агӀор ду иза. Хьан цхьа кхечу махкахь кхиа а йина, я йина, цӀа еанчунна вай бехк ца бо. Амма хьо Нохчийчохь кхиа а кхиийна, нохчийн дас, да, нана нохчий долуш йолчу нанас шен доьзална нохчийн мотт ца Ӏамабар. Вай ма чӀогӀа буьйцу ши оха цунах цхьа хӀума дина. Вай ду дера иза, Дала цхьа къам дина, цхьа къоман нах ду аьлла, хаза балбалш бу мотт бина. Охьаховшийта вай хӀунда ца дашаш деза? Бе беттар санна ду иза. Шен къомах муха вешар вац? Шен къоман нах беза ма беза. Вай мел хазахета хьажцӀа дахча, махкара арахьарча вай къоман таг гича. Мел дукха веза и цо хӀумма ца динехь а. Хьо тенгара ву аьлла цунна тӀе а вахана. Со хӀокхура, хьо хӀокхура ву. Хьо кегийчу нахана хӀун ду, арми бахча, оцу армехь тасадер долу шина нохчочун доттагӀа мел гена дӀахьуш ду. И шиъ валлалц дӀахьора цу шинна, хӀунда аьлча оццул болчу оьрсашна юкъахь шиъ бен нохчий ца хуьлура. Мел барт хуьлура церан. Цу шинна вовшийн оьрсийн мотт ма ца буьйцура, нохчий буьйцура. Цундела боху ас, чӀогӀа коьрта ду иза. Дууш долу даар дуй? ХӀинца кхин цхьа Ӏилманчаша билгалдина ду шуна, оцу нанас беш болу кхача мел коьрта бу аьлла, доцца а дуьйцу шуна шуна. ХӀинца со карарчу хенахь бераш бургира ши нана, ши дуьнен чу вайн хӀун ю ца хезна волу, хьарам, хьанал, я вичхьа урс хьаькхна ца хууш, я бисмал ду, я дац ца хууш, цхьа котлеташ, цхьа хӀун ю ца хууш, даарш ду вай бераш. Цхьанна нанна ца лаьа шен доьзалхо галволий. Амма бусалба динехь мегаш йоцуш йолу бургель-мургель вайн дин яц иза, масалан, боху. Хьажалахь, иза оцу оьрсийн алар ду-кх: «Я есть, что я ем», боху санна, айса юург бу-кх со боху санна хӀума ду-кх иза. Вайна, хӀинца вайна дагадахарехьа, нанош кечъеш болуш, ас ала, чуьра вешийчаьрга, сайчаьрга а ала ас. ТӀом болу зама юьйцу шуна ас. Тхан марзо хӀун яра хаьий шуна боху ас, хӀинца со, тӀема кхиазхо ю со. Кхиъна яьлла, гӀе меттаветтина, ялийча чу ду-кх сан тӀом болуш. Тхан марзо хӀун яра хаьий шуна, дагийна шекар дан боху ас. Шуна дагадогӀу сан хенахь болчарна. Шекар дагадой, и дора вай. Дечиг тӀе дуьллу, и дечиг тӀе ца диллича, кегга а еш, урс долу кегга а еш. И яра тхан марзо. Шун, а иза мел дика хилла, хьажа, ю дӀаладоьгӀча, йогӀуш даа дийша и дагийна шекар. Я гриппаш ца хуьлу, я насморг, и аьхки тӀе еача хьан дуьйна, когаш берзан йила, тхо ю гуьйла тӀе йогӀуш, мел могуш хуьлу бер когаш тӀе, хийла пӀелг мара дӀайолу, и ког дӀабетталой. Мел хаза берал хилла тхан, хи йистина йийча йогӀу, оцу дитта тӀехь мел йолу соьнал йоӀу оха. Дала а ца дан. ХӀинца и дитта-м цхьа а я оьгӀазарш ца бо иза тӀом. Ӏаддеш ю цхьа а бер, цхьа аренца гӀолераш дац вай бераш, цхьа тамашийна чу бизна, кху чохь гӀолераш бу уьш. Цхьа тӀом болуш, цхьа вовшийн дӀай-схьай тесаш. Берал иштта хила езаш ма ю аренца, са мел, са долуш ю хӀуманаш, хӀара муха ю, пол муха бу, моза муха ю, зезаг хьал муха ду, диттера хьоза, бен, и муха ю, иза цхьа хаза берал, цхьа ирсе берал хилла со санна долуш, со могӀаре болуш долуш нехан. Луъмаш йо нанош, хьажа. Делкъе елора хьоьга оцу бепиг тӀе, чӀуьйра ю, оцу тӀе баьлле варенье ю делкъе. Хьо чу ца сацийчхьана, ловзий гӀичхьана, и бепиг тоьаш дара хьуна делкъана, мел самукъане дара иза. Хьо чу ца кхайкхичхьана, гуттар ловза лаьа, даим ловза лаьа. ХӀинца бер а нуьцкъаш акхийча арадовлуш дац. Вай арадовлийша чуьра оха нанош. И ду-кх тамашийна. Малхехь лела еза бер, дӀахьаьжна витамин Д бохуш, и могӀанаш мелуш Ӏаш бу. Вай бер малхе долуш дац, махе долуш дац. Вай дӀа иммунная система слабая, муха ца хуьлу цуьнан. Лийча а дахийта, хи тӀе а дахийта, стоьмаш соьнал а яийта. Хийла гӀамарлахь буьлуш ца буьлуш стоьмаш биъна, вай далаза дийна ма ду. Цу хенахь и дара, цу хенахь заводаш яра муххале, хӀинца-м цхьа а завод яц вайн республикехь. Выхлопаш яра, массо а агӀо яра. Дала ца леш Ӏаш ду-кх вай, Дала шен рицкъ дерриге вала язвелла а вац. Юха оцу кхачийн бахьанца вай къоман кхача коьрта ду шуна. Селхана вай чуьра йоӀ яхана ю деша йолчу буьйсехь. Юха веанчу кӀанте дӀавоьдуш, сийсара вайгахь мовлид дуьйш хингаш. Хингаш дина, жебалгаш дина, аса демехь соьхьа ю. Юха оцу йоӀана чӀогӀа деза дезаш чу дехкина хингаш дӀахьитина ас. Соьга тахана баха цхьана охьадогӀуш, уьш ахь дина хиира хьуна шен боху чуьрчу йоӀа. Муха хиира хьуна аьлча, ва ахь хьожа вахара цӀахь вен ца тоха. Хьажал оцу ненан кхачан марзо тахана нана йоцурш дукха хир бу хӀокху чохь. Оцу ненан шен агӀо хуьлу-кх яа меза еш хуьлий, масалан. Хьожа буц вай лелош яц, Ӏаж дар буц вай чай молуш дац. Цхьа вай къоман даарш дӀадуьйлу-кх вайн юкъе, дум бууш саг вац, цамзех бууш саг вац, хьонх бууш саг вац, ахьар дууш саг вац, цу бууш саг вац, хӀокху когаш дууш саг вац. Мотт цкъа а биъна бац цхьамма а, масалан, боху ас. Вай къоман даарш ма ду уьш, иза ма ю цхьа генетический память. И хила езаш ю беран. Жима бен яцахь, лем деш олу баккхий зударш, багахь лашкар а йоккхуш, лем деш яа юра хьалха. ХӀинца-м карис хила, шадерг хила лийр ду боху и бер. Вайчул дика яра цу хенахь лем дечу хенахь оцу нехан цергаш. Ма дарра алий вай. Вайчул дика. ХӀинца-м лем ца до, хӀинца-м шен-шен кад буьллу вай охьа. Хьалха санна цхьа шун чу хӀу дар дуьллу, аьтта дехьа а дац. Церг дика яра, меже дика яра. ХӀинца вай мелуш йолу гурахь бӀаьстара мелуш йолу витаминаш санна йора, цара юург мегар витамин. Цундела чӀогӀа коьрта ду шуна, вай къоман даарш берашна даадар марзбар. Цу даар езаш марзбар. ХӀунда аьлча сан нана санна бургерш цуьнан нанас йина ма яц, иза туьканара хьа а эцна, етта а йиттина, дӀаелла. Дагадаа хӀума дац оцу берашна иза. Термер кхерам бац шуна иза. Хьо дӀа а хӀоьттина, хьайга бисмилла а даьккхина, дуӀа а дина Деле, везан Дела, воккхун Дела, суна муьтӀахь бен сан доьзал, ирсе бен сан доьзал аьлла, ламазкарахь бинчу кхачанал а деза хӀума ду. Гал муха бер ду иштта доьзал, балийш ма яц иза. Соьца балахь вара духтур хьалха 2009 шарахь цхьа жима стаг. Шен цӀахь ламазкарахь шен нанас бина хьокхам бахьара цо, цо хӀора кафеш чу яхьаш яа а ца йора цо. Цхьа динехь нисвелла жима стаг вара иза. ТӀаккха и стаггал муха вер ву, и цунна хьан тӀе Ӏаткъам бигина? Шен Ӏуьйранна-суьйранна аса каш ву, и даим ламаз карахь ву, и нанас ламаз карахь беш кхачам бу цунна. ЧӀогӀа коьрта ду, 40 дийнахь бусий ламаз карахь зудчо бинчу кхача биъна цӀийнан да, маларех, озарех юхатухур ву аьлла ду, жайнахь деана ду иза. Хала ма дай иза, масалан, баккхар цхьа дага ца догӀу, ма ца ца. Амма и чӀогӀа коьрта ду, вай нохчий хиларал суна, бусулба ма дай вай. Дин чӀогӀа нисбина хила безаш ду доьзал. Хьуьжарий, со жиман заманчохь дуьххьара молла кхечча кхерар со дагадогӀу суна, хӀунда аьлча со молла кхайкхар хӀун ду ца хаьа. 90, вай дуьххьара маьждигаш хьаделла, 91-м делара и пурба, маца делара, тарум делара иза. И хӀун ду ца хууш, и цецъяьлла. ХӀунда аьлча тхан къам бохийчхьана дина, со хьаяьллачу юьртахь, Гихтахьа, тхан маьждигах клуб йинера, библиотека, клуб, тхан маьждиг хилла дацара. ЖамаӀат а дацара, вуьшта а дацара, цхьа а тайпа а дацара. Юха маьждиг цӀийнан дина, цу чуьра клуб дӀа а яьккхина, кхин тхан цу дуьйна клуб хилла ца хилла, хӀинца стохка хьайиллина тхуна клуб. Цига 12 кӀойтта шо долуш, лулара бераш хьуьжаре доьлхуш, я дас-нанас гӀо аьлла дацара, бераш хьуьжаре доьлхуш, хьуьжаре яхана со 12 шо долуш, со. Соьца цу могӀаре мехкарий бахана, кегий нах бахана. Вай хӀинца сан заманчохь хала ду Къуръан дагахь Ӏамо, правилаш чӀогӀа хала ю уьш. Цхьа вай къомах тера бу, цхьа тамашийна ду иза ша. Амма хьо Ӏемина ваьлча, чӀогӀа атта ду. Беран Къуръан деша мел деза ду шен цомгуш стагана еса ешар. Вай ца бахьа иза, еса могуш волчу хилчи а еша йиш йолуш ду. Вай хӀинца вай кхетамехь муха ду, вала вижинчунна ца дезаш хьал дац иза. Могуш воцчунна а, пӀераскан дийнахь хьайн чу а мега. Иза беран хьайн мотт санна, оцу маттал чӀогӀа дуьйцу аьлла долуш, Къуръан Ӏамар и чӀогӀа коьрта ду шуна. ХӀунда аьлча оцу хьан доьзалхочо Ӏамийна долуш цхьана элпах Ӏелам наха дуьйцур ду шуна мел яьлла. Цхьамма яздина, цхьа, хӀинца динехь волуш волчу Ӏилманечу стага аьлла, хьайн доьзалхочунна Дела вовзийта, доьзалхо воспитать ван везар вац аьлла. Мел хаза дешнаш ду уьш, дуй? ХӀунда аьлча Делах кхера. И доьзалхо муьлхха вацахь, цунна хаьа Дела шега хьахьуьйсуш вуй. Цо къовла а дийр дац цунна, цо пича хӀуттур бац, и ямарт хир вац, и дуьхьал а луьйр вац хьехархочунна. Хьуна а луьйр вац, хӀунда аьлча оцу, сан нана харц дуьйцу, сан нана цхьана хӀуманна тӀехь доцург дуьйцу боху цо, я харцо юьйцу боху, сан цунна дуьхьал хӀума ала йиш юй боху цхьамма Ӏелам стаге. Цуьнан мачийн бахтарш ца ам яц хьан, хӀума къийса бах. Кхетий, шен ненан мача ю, цуьнан бахтаршна дуьхьал тӀом бан йиш яц хьан, дуьхьал вистхила йиш яц хьан боху цо. Амма нанна дуьхьал а вийзина, дуьхьал муха векар ву? Нийса ма дац иза. Нана лара еза, да лара еза. Дика хила деза массо а агӀор. АллахӀ Дала ша кху чу мел Ӏаш волчу ден а, ненан а юьхькӀоме тӀаьхье хилаш ву, дешархошна чу бахча. Дала ша Ӏилмане дойла шу, хьикмате дойла шу, хьекъале дойла шу. Шу хилча суна юьхькӀам хуьлу, суна башхалла ма яц шу, хьенан муьлхачу тайпанах шу хилар, муьлхачу юьртара шу хилар. Суна кхиам бу кхунна, хӀунда аьлча кхиаме долуш долу адамаш тӀедогӀуш лелаш ду тхо. Уьш мичахь бу те бохуш, уьш леха а лоьхуш, царах программаш а еш, уьш юха шуна дӀа а гойтуш, хьажал хӀара стаг мел Ӏилмане ву, мел хьекъале ву, мел хьикмате ву, хьажал хӀара дан делла кхиберш дийшина Ӏохкушехь бохуш. ХӀунда аьлча деша чӀогӀа хала ду. Хала ду бакъдолуш. Шен тӀехь оьш дисциплина олу, шен тӀехь чӀогӀа болх бан беза цо. Цундела хала ду иза, хӀунда аьлча ша шен энерги дукха ма яй хьоьга, яхь меттиг болчу, ловза да ирах кхиссабала, волийла. Ницкъ ма кхоччу ша шайн тӀехь болх бен, кинчикаш алсам еша. Ешар вовшийн йийца, йийцаре е. Яздархошца цхьаьнакхетарш де, Ӏилманчашца цхьаьнакхетарш де. Шаьш яздинарг цаьрга дӀаго. Яздархо вуй, иза вай къоман истори, вай къоман мотт бахоре бу шуна. Шен ойла пехатан тӀейийжо хуур бу кхуьнан. Шух хӀора а яздархо гойтур вара ас, хӀунда аьлча шен ойла дӀакхачо хаьа цунна. И дӀакхачийла суна, оттадан нисбаьхьалле художественно, хаза хаьа цунна, мел дуккха хӀума ду иза. Дала тӀаьхье беркате йойла шу. Хаттарш дуй шун? Дац. Шавик кхетта кхеттий?